Naimbag nga aldaw kada kayo amin ubing, iti adalan tayo itata kat maipanggep kadagiti paset ti maysa a libro. Iti maysa a libro ket napnuan iti impormasyon ken adal nga maala tayo. Agbasa tayo nga kanayon iti libro tapno manaynayunan pay iti laingyo ken maasa iti panagbasayo. Rugyan tayo nga rod iti panagadal. Iti maysa a libro ket addaan iti paset wenno iti kunada iti Filipino nga mga bahagi ng aklat. Iti usaran tayo nga libro ket para iti umuna a tukad wenno grade 1. Iti umuna a parte iti libro ket iti makinsango. Iti awag ditoy ket umuna a paset. Daytoy iti mang proteksyon iti entero a libro kana puspuskol daytoy. Ulitin tayo ubing, umuna a paset. Ditoy umuna a paset ket makita tayo iti paulo wenno title kunan iti English. Kas kuma daytoy a libro. Iti paulo na ket mother tongue based multilingual education. Makita mo't laang ditoy no anya nga tukad wenno grade level iti pakaturungan na daytoy a libro. Ken iti napintas nga ilustrasyon, ulitin tayo iti awag ditoy ket umuna a paset. Iti may kadua a paset ket iti paulo. Ditoy ket awanen iti makita a ilustrasyon. Ulitin tayo, paulo. Iti maikatlo a paset ket iti karbengan iti kopya. Ditoy iti pakakitaan iti tawen nga naaramid wenno nailimbag. Nakasurat mo ditoy dagiti nagan iti autor wenno nangisurat. Nangiladawan wenno illustrator. Dagiti editor, consultant ken amin nga nang bukal iti nasao a libro. Ulitin tayo iti awag ditoy ket karbengan iti kopya. Iti maikapat a paset ket iti pakauna a sarita. Ditoy iti pakakitaan iti mensahe iti author kadagiti ubing wenno tattao nga pakaiturungan na. Ulitin tayo iti awag iti daytoy a paset ket pakauna a sarita. Iti maikalima a paset ket linaon na. Daytoy iti pakakitaan iti listaan iti nilaon iti entero a libro. Ken iti panid wenno pages. Kas kumadagitoy. Daytoy dagiti nilaon. Daytoy met dagiti panid nga pakakitaan kadagitoy. Ulitin tayo ubing iti awag ditoy ket linaon na. Iti maikainam a paset ket iti uneg iti libro. Wenno bagi iti libro. Daytoy iti kaimportantean a paset pakakitaan daytoy iti napateg nga impormasyon ken adal. Makita daytoy iti umuna a panid aging gana. Iti maudi a panid. Ulitin tayo, iti awag ditoy ket uneg iti libro wenno bagi iti libro. Iti maikapito ken maudi a parte iti libro ket iti maudi a paset. Daytoy iti likod wenno back cover.
Maysa daytoy nga magprotekta iti entero a libro. Ulitin tayo ubing iti awag ditoy ket maudi a paset. Ulitin tayo manen a basaan. Dagiti paset iti libro. Umuna a paset. When the front cover. Paulo. When no title page. Karbengan iti kopya. When no copyright. Pakauna a sarita. When no forward. Linaon na. When no table of contents. Uneg when no bagi iti libro. When no body text. Maudi a paset. When no back cover. Nangagan tayo dagiti paset iti libro. Ita, padasan yumet nga kitaan iti libro yo, kat maysa-maysaan yumet abaliksan dagiti paset na. Daytoy ni Teacher Mel. Bye!